السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد من فيديوهات فورميني بالدارجة. اللي كان اول مره كيشوف فيديوهات ديالنا فمرحبا به، ما عليه الا يشترك ويفعل الاشعارات باش يوصلوا كل جديد. وندوزو للفيديو اللي انتظرتوه طويلا واللي كان دوموند ديال بزاف منكم، هو لي كيسيون ريبونس على لو ديرني جور دان كونداني. وندوزو للاسئله والاجوبه اللي اخترت لكم pour le dernier jour d'un condamné. La première question, où se trouve le personnage narrateur? Fin Kain, le narrateur d'Yann Ali qui a le journal. Il est incarcéré dans une prison. Fin Kain, Jamiran, Yannikul Rahm Sjoun, Sijn. Question 2, pourquoi est-il emprisonné? Fin Alash Houam Sjoun. Car il a commis un meurtre. Fin Kain, Tbiyin, Fin Kain, Kain, le crime de sang, Fin Wadah, Biannahu Qtel. Question 3. À quelle peine est-il condamné? Fa chnou le hukm li tsdar alayh? Chmen hukm? Il est condamné à la peine de mort. Fa nsdar fi hukm bil i'dam. Question 4. Où le narrateur est-il emprisonné? Fa kima arfin houa msjoun fi Bicêtre. Question 5. Où le coupable doit-il être exécuté? Fa fin aïdmo le coupable. Fa la place de grève, à la place de grève où ont lieu les exécutions. Fa tma kanu kidaru l'idamat kamlin f France, place de grève. Question 6. Où le prisonnier a-t-il rédigé son journal? Fa fin ktb le journal dialo. Ina blas. Dans la prison. Fa ktbhom f sijn. Question 7. Pourquoi l'auteur a-t-il utilisé des mots et expressions appartenant au registre de langue familier, argotique et vulgaire? Fa'alash Victor Hugo tar annahu yistamel ba'd al-kalimat al-'ammiya w ba'd al-ahyan mubtada'a fi le roman dial le dernier jour d'un condamné. Ben pour ancrer le récit dans la réalité, lui donner une teinte réaliste. Fa hawl Victor Hugo anna bach nta mni tkun katqra al-qissa tahawl tahs biha waqi'iya kom mais ma yjish yidir lak sajin kihdar bwahed langage soutenu wala fahamti. مهم كل لكل مقام مقال، وحاول باش يكون القصة واقعية، كل واحد يستعمل، كل شخصية يعطاها يستعمل لاش يعني المعجم اللي كتستعمله في الحياة غير. Question 8. Pourquoi le narrateur personnage n'utilise-t-il pas des mots familiers et argotiques? فعلاش le narrateur اللي كيكتب هذا le condamné اللي كيكتب هذا le journal علاش هو ما كيستعملش هذه الكلمات العامية والمبتدلة؟ Ben parce qu'il n'est pas un criminel appartenant à une couche sociale défavorisée. اولا لانه ماشي مجرم، يعني بالطبيعه ماشي شي مجرم محترف كاين تما مثلا شي طبقه ضعيفه كيخرج يسرق وهذا لا. Par contre, c'est un jeune homme instruit, bien éduqué, appartenant à une classe sociale aisée. فهو كما كنقولوا واحد من الطبقه الغنيه وال يعني المثقفة في فرنسا، مي إلا كومي كون ميم أن مورتر اللي استاهل عليه لا بين دو مور. بور كال ريزون لو كونداني أتيل ديسيدي ديكخيغ سون جورنال؟ فشنو الأسباب اللي دفعت لو كونداني يكتب هذا لو جورنال ديالو؟ إلا دي أ سو بروبو دايور سيز أنغواس، لو سول مويان دون موان سوفخير سي دو لي أوبسيرفي إي لي بيندر مون ديستخيغا. فعلى حسب ما شرح في البدايه ديال لو ديرني جور دان كونداني انه من الاسباب اللي دفعاته يكتب هذا الجورنال هو يخفف شويه من المعاناه ديالو. Par ailleurs, il espère attirer l'attention des gens sur la peine de mort. Il dit cette histoire, nécessairement inachevée mais aussi complète que possible de mes sensations, ne portera tel point avec un grand et profond enseignement. هو تاني الشيء يعني يدفعو باش يكتب هذا الجورنال ويحاول تكون القصه ديالو عبره للناس اللي من بعد باش يحاولوا يعرفوا بصح اش كيعيش هذا لو كونداني وعلاش لا ما ياخذوش هذا الدرس ويحاولوا يوقفوا كاريم هذه المهزله ديال الاعدام. كيسيون 10. Est-ce que le narrateur est marié? فواش الناراتور ديالنا مزوج؟ وي il est Et il est père d'une petite fille âgée de 3 ans. Fa huwa mzouwaj w 'ando bint f 'amra 3 snin.
quels sont les éléments qui ancrent le récit dans la réalité. Fa ce al-hadash huwa شنو هما الاشياء اللي كتخلينا نحسوا بان الرومون ديال dernier jour d'un condamné واقعي ومرتبط بالواقع بشكل كبير. اولا mention de lieu réel fa ki بحال مثلا تولون اركوي فونتينبلو fa ki حاول ما امكن يهضر على اماكن اللي كاينه réellement في الواقع. deuxièmement l'évocation de la place de grève où avaient réellement lieu les exécutions. Enfin, le fait qu'on ait dans la place de grève les bissar qu'on a dû faire l'édam, qui a dû faire l'édam, enfin, c'est une autre chose qui a rendu le roman réel. Troisièmement, évocation de noms de personnages historiques tels que Guillotin, Napoléon, ainsi de suite. Enfin, beaucoup de personnages réels de Carhom dans l'histoire, qui a rendu que tu sens que l'histoire est réelle. Quatrième chose, évocation de noms de lieux ou de monuments. Enfin, car beaucoup des monuments ou des amakin qui sont معروف en France tels que Notre-Dame de Paris, Conciergerie et plein de d'autres lieux et monuments. فهادو كلهم خلاو تاهما زادوا من الواقعيه ديال القصه. Et dernièrement, c'est l'utilisation de la forme du journal intime qui présente le récit comme une histoire vraie. Enfin, le récit quand sous forme d'un journal intime ou là des mémoires à l'حساب هو ما قال هادو كيخليوك تحس بان بصح هاد القصه حقيقيه كان شي واحد كان جالس وكيكتب لو جورنال انتيم ديالو. فهادو لي زيليمون اللي خلاو نقولوا ان الديرني جور دان كونداني كان قريب للواقع بزاف. كيستيون 12 او لو ناراتور دوات اتر اكزيكوتي فين عيط تعدم لو ناراتور كما قلنا قبل بلاص دو غريف. كيستيون 13 quelles sont les possibilités que le condamné a entrevues pour être sauvé? Fashnou hma l'ihtimalat li hatt frasou bach yqdar yinjam lhad l'i'dam. Le narrateur, il a pensé à trois possibilités. Premièrement, le pourvoi en cassation. Deuxièmement, l'évasion. Et troisièmement, la grâce. Fa fkar awalan dfa' le dossier dialo l'naqd ala wa asa yinqad l'hukm ibtida'i. Oui, idha ma yibdlou le l'i'dam. هذاك ترفض له البورفوا ان كاساسيون كان كيفكر بصح في الهروب مي ما كانت حتى شي بوسيبيليتي حداه واي فكره كانت كتجي الا هو كان كيغونونسي ففكر في الهروب حتى هو. وثوزيامون هي الحاجه اللي بقات مراوده حتى لاخر رمق حتى تعدم هي لا غراس ان يجي شي عفو ملكي يعني وينجيه من هذا الاعدام. كيسيون 14 ا كيل اور لو كونداني دوات اتر اكزيكوتي فاين ساعه قرروا انه ينفذوا فيه الحكم الاعدام فسي ا 4 اور. Question 15. Qu'est-ce que le nouveau gendarme de la conciergerie a demandé au narrateur? Fa le gendarme jdid li jabo ma f zinzan li kan fiha f la conciergerie, chno tlab? Chno wa talab gharib li tlab le narrateur? Il lui demande de revenir après sa mort pour lui indiquer les trois numéros gagnants à la loterie. Fa tlab menno ba3d ma ymout yji ando yqol lo chno ma 3 al arqam rabihin f el qmar bach ydirhom huwa w yerbah. Question 16. Est-ce que Marie a reconnu son père? Fa wach bintou Marie arfatoum li jat laqatou f sil? Non, elle ne l'a pas reconnu. Elle l'appelle monsieur et lui dit que son père est déjà mort. Fa ma arfatouch ou kant katayt lou monsieur ou kant katqoul lou anna yani baha deja mat, ya pour elle baha deja mat. Question 17, dernière question. Pourquoi l'auteur a-t-il fait l'ellipse de l'histoire du crime du condamné? فعلاش هادي يعني السؤال اللي كيطرحوه كلنا واللي كيدرس بزاف علاش فيكتور هيغو تعمد على انه يخفي القصه ديال الجرم وعلاش خفى هذا الكوتي هذا من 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 القصه ديال dernier jour d'un condamné. Il n'a pas fait état du crime pour deux raisons principales. Premièrement, poser le problème dans sa généralité. C'est pour cette raison qu'il ne cite pas le nom du criminel. Deuxièmement, pour atténuer l'impact du crime et toucher le lecteur. Fa li sababayn hawl Victor Hugo anno yakhfi al-qissa dial al-jarm dial al-condamné. Le sabab l'awwal huwa anno yahawl kima qulna sabiqan anno yahawl ya'mm fa yakhli al-mawdu' dial yani waqf al-i'dam عمومي ماشي خاص بديك لو كونداني بيان بالبريسي فعليا ما حاول ما يعطي لا سميتو لا الكريم اللي دار
comme ça يحط البروبليم دون سا جينيراليتي. ثاني سبب هو انه يخفف من وقع ديك الجريمه على لو ليكتور، يعني علينا حنايا، حنا كون سمعنا وعرفنا شنو هو الجرم اللي دار لو ناراتور فكنا ما نتعاطفوش معاه بزاف. فهو بغى يخلي ديك لو ديرني جور دان كونداني كيتوشينا كاملين، فما بغاش يعكر صافو ديك القضيه ديال العلاقه بيننا وبين لو ناراتور اللي ما شاف اننا متعاطفين معاه بواحد الكريم، يعني يحدد لو كريم اللي يقدر يعكر صافو هذه العلاقه. كنتمنى ان هذه الاسئله والاجوبه تكون نالت اعجابكم. ما تنساوش لايك وبارطاجيو مع اصحابكم كما العاده، ولي كومونتير اللي ديما كنستقبلوهم صدر رحب وكيعجبونا. اشتركوا وفعلوا الاشعارات الا كانت اول مره ولا كنتوا باقي ما درتوهاش. كنعطيكم موعد فيديوهات قادمه. كنقول الناس ديال الباك رانا جاي قريب ان شاء الله، اصبروا لي ساعه.